Hi, Dang! So, aadi na liwat kita. Kumadto ngay-an ako kanina ha laundryhan kay para magpa-wash han mga bado. Kay partida, diri pa ngani naga-1 week, damo na liwat an labahan. Duha la ngani kami ngadi ha balay, pero tambak la gihapon kami han labahan. Pero kasi ako, pag damo na an labahan, naglalaba talaga ako, diri ak nagtitinambak. Importante liwat kasi an mga maong kay gingagamit ni Jisawa ha iya trabaho. An iya kasi uniform, ako pa it naglalaba kay pag ipa-laundry mo ngani iton hiya, may-ada pa nakabit na hugaw. Ngan balik it ngadi ha akon ginhimo. Ginsusugad ko ito hiya kay para ma-arrange ko iton hiya. Bado-bado ngan hin pantalon-pantalon, gad sana. Kay para ma-arrange ko ito hiya ha pagsasampay kay para maupay kitaon. Malipong kasi pag pinamiling kon hain ito ngada, kon diin nimo banda ginsampay mo bado, kon ano man nimo birilngon. Eh ako, an akon kasi mga bado terno-terno, kaya terno-terno liwat iton siya. Naalala ko adto nga mga panahon, mga grade 3 pa la ako. So, gintututdo ha akon pagtuong pa la han bugas. Pag-abot ko han grade 6, gintutdoan na ak ni Mama paglaba. Nag-iisog hi Mama pirmi akon pag madali ako matapos paglaba. Kay kon maaga ngani ako matapos paglaba, ibig sabihin gin-one, two, three ko la an labahan. May time naman na pag ha sapa ak naglalaba, para sidngon nga maiha ako maglaba, makarigo ako dagat katapos ko maglaba. So, balik na ak ngadi ha akon ginhihimo. Ini nga mga maong ginkadi ko ha kusina para madali hiya magmara. Amo kasi ako ito hiya ginpapakurian tak kalugaringon. De, amo la ito kay nakasanayan ko na talaga iton hiya. Kaya ayaw na kamo pagtaka kon kay an sugad. So, fast forward na kit kay umabot hi Jisawa kay magluto kit hin udong. Mapasuna an karaha kaya gin-una naton an lasuna. Sunod naman an sibuyas. Igigisa ta la ini nga sardinas ngan mekos-mekos hanggang sa maluto ito hiya ngada ha may panak. Nagbutang ako ngada lima nga tubig. An amon kasi ginhihimo, diri namon ginhahapil an lata. Kay amon ito gintatakal ha tubig. Amo kami ini pag waray na maisipan na mga sura, kay puro na kami karne. Kay an amon ginhihimo, nagluluto kami han lutong probinsya. Balik kit ngadi ha aton ginluluto, ginsunod ko na an udong. Yes, udong. Nagbutang ngay-an ak ngadi asin ngan Magic Sarap. Tapos papakaladkaran nakon ini 2 to 3 minutes. Oh, adi na an result, Mister Udong. Pag mga gad sini pa naman na mga sura, napapa-unli rice ako.